Lamsogo haino hitaisya ani YouTube channel lo tai jotonon sarik kaham tai jotonon bisi ketan inge ani khabai jibaya pharo jengke to tine chinnok ni joto borok no girjao thangai bisi ketan no jeng lamsok laisine aro no kendelok soglaiye aro no bajirok jeng soglai sinai no paite lange aro no bajirok soglai sinai te jeng jotono palke aro no enjoy khlai laisine tamni ke bisi ketal phaiman bagi jotono enjoy khlai lainai tai baksaba tine picnic jawoi bisi ketano lamsok nai baksaba nogo baji soglai lamsok nai gidjawo mosalai marok baji soknai marok phuno gana tai naitong di tini ani bolok no norok paithak jora Bezarak mai ra tham pru ra. Sini opanda kaitor ham japani ba piri pai situng disoni bo sini suri mari ba
जीत गया। ये देखो हाँ yang pas second cover anggung liya korupsa play channel na layan moni yang ulong hangkai dan tangsa tamzak nai prayer kleinai sini di bo hangkai bus kami PC 2022 o PC ole kai to chuno hamari rekhai ja situn kai to finish hamong kang mana ba hini boka suri nai